Михаил Игнатьев паян Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Правительствин регионӗсене аталантарас енӗпе тимлекен комисси ларӑвне хутшӑнчӗ. Ӑна ҫӗршыв Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Виталий Мутко ертсе пычӗ. Тӗлпулӑвӑн тӗп ыйтӑвӗ – наци проекчӗсене пурнӑҫлама уйӑракан укҫа-тенке тухӑҫлӑ усӑ курасси. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тунӑ ӗҫсене тишкернӗ май Виталий Мутко регионсен пысӑк пайӗ палӑртнӑ тӗллевсене ӑнӑҫлӑ туса пынине палӑртрӗ. Малашне регион ертӳҫисен ӗҫне хакланӑ чухне наци проекчӗсене еплерех пурнӑҫланине мала хурӗҫ. Аса илтерер, 2019-2024 ҫулсенче Чӑваш Енри наци проекчӗсем валли тӗрлӗ ҫӑлкуҫсенчен 77 миллиард тенкӗ уйӑрмалла. Республикӑн кӑҫалхи бюджетӗнче 10 миллиарда яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Халӗ ҫӗршыв хыснинчен паракан нухрата ӗҫе кӗртессипе ҫитес икӗ ҫуллӑха килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Виталий Мутко иртнӗ ҫулта 70 ытла тӑрӑхра харпӑр хӑй тупӑшне ӳстернине каларӗ. Ҫав шутра Чӑваш Енре те. Республика патшалӑх парӑмӗн виҫине те самай чакарма пултарнӑ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри кашни хулапа районӑн экономики вӑйланса пымаллине каларӗ. Раҫҫей шайӗнче те ку тӗлӗшпе ятарлӑ программӑсем пулӗҫ. Вӗсенчен пӗри монохуласене аталанма пулӑшаканни хӑйӗн пархатарне кӑтартрӗ те ӗнтӗ. Калӑпӑр, Канаш тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисем вуншар инвестици проекчӗ хута яма пултарчӗҫ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев.